Hello everyone, I'm Pan Qiang with the Xinhua News Agency. Now, I am in a new energy vehicle sales center in South China's Liuzhou city. Behind me, there are many new energy vehicles. Liuzhou is the city of the new energy vehicle, and today let's take a look how this city turns into a model of the new energy vehicle.我们现在的这个电动车的话，很多年轻人是非常喜欢的，因为它可以提供非常多的定制，包括潮改的一些元素、个性化的一些需求，也符合现在我们的这个用户群体。这个充电的话非常的便捷因为我们柳州的话，这个充电桩普及的程度非常的高那随处都可以找到充电桩。我们只需要把车子停进车位，然后的话呢，扫描相应的这个二维码或者是这个链接，然后就可以进行一个车辆的充电了。